Hello, Mising kumrígsudung, Assam Majuli kok channel sopé so appíng sadupé songohi sadung aro sé léngkannam dolo sokolo émna nolu médupé, nolu kinpangé dupé Majuli olokké Lakhimpur pé dolong ako moseddung émna, sé Lakhimpur dé aro Lakhimpur dokké Majuli olop sé mosennam dolo dé aro mopín mada guys, mola dung aro Majuli olokké édíko mopín tobo hi nolum léngkanbi, ajjongko kaluto émna nolum léngkanpé sesta dung, kaluto émna nolukolopé kumpangko kadung. Aro sé mopínnam dolo sém nolu kapangé dupé, sé okolo émna médupé, sé mopín takbong inyopko ngoluk Majuli side sé, katok nolum léngkanbomna gídung guys. Kangkanopé kapokang dopé motung dolo sém dui palkopé, bali nepalko dung, sési netangko. Bolokkin dugladak, sokkin dugladak guys. Katok nolu kapangé dupé, kangkanopé kapokang dopé motak, bohol dak aiyopé. Aro tani aipé biradak, notun dolong émyémílo appíngé kangkap buli dagi guys, émna katok nolu kapangé dupé Potomar stock émna dagam dak tani. Aro nissoy sék sék kangkímadé nissoy kangkap gélang, aro silok video séko aboi, bye bye.